Hello, et ass Mëttwoch de 15 August a mir sinn op der Wee fir op d'Gamescom. Et ass moies fréi a mir sinn just hei fortgefuer zu Lëtzebuerg. An ech sinn den Sujet an hei ass de Shadow, deen kee kennt. An ganz hannendrun, wou ass en, weis dech, ass den Old Snake. Voilà! Den Alex ass ageschlof. Hallo, wou bass du? Hello, mir sinn hei um Hauptbahnhof ukomm, mär 3, a mir sollen eis mam Cédric Bongosmescher treffen. Cédric Bongomescher. Bongomescher. Ja, mir sinn och hei beim, beim Dom ukomm. Ech weess och net, ob dat Iech interesséiert. Ah, ok, da gi mer schonn anchecken. Ok, mol kucken, ob mär dann haut nach op d'Gamescom-Match kommen. Gesinn eis. Ok, jo. Hello. Hello. Mär hunn den Cédric begéint. Cédric, so eppes. Hey, oder de Bongo Smash, esou kennt e mech Jo, wahrscheinlech esou kann besser. een och kennen. Maja, mär sinn ënnerwee fir de Burger King ze fannen an dono geet et op d'Games Convention. Also si mol, mär nach net sécher, mee kucken. Hello, mär sëtzen hei am Hotelzëmmer, den Alex an ech. Mär krute leider keng Ticketen fir de Pressedag. Jo, dat heescht de Sascha an den Cédric, déi si lo mol gutt ënnerwee, déi hunn och schonn e bësse gezielt, dass se ganz vill erlieft hunn. Jo, a mär sëtzen hei. Jo, wéi gesot, an dowéinst, mär kucke mar, ech kucke fir hinnen vläicht en Update, also en Geständnis, wat se gemaach hunn an wéi se et fonnt hunn fir den Owend an dann kucke mer mol, kucke mer mol weider. Ja. Schéine gudden Owend, haut war den éischten Messedag vu mär an et war schonn zimmlech interessant fir mol eng Kéier d'Messe als Pressemitglied ze kucken. An zwar waren den Cédric an ech, mir ware fir d'éischt an de Pressedeel, mee do konnte mer net vill maachen a mir konnten och net vill interviewen, well do huet ee fir all Déngen huet een en e Rendez-vous gebraucht, fir iwwerhaapt mat mat de Leit, de wichtege Leit kënnen ze schwätzen. Dowéinst war dat dann e bësse blöd. An du si mer dann einfach weider an déi aner, an déi normal Hale gaang. Do waren dann natierlech manner Leit. Wat och gutt ass, sou konnte mer méi Saachen testen a méi kuerzer Zäit. Zum Beispill hu mer fir Black Ops, also Call of Duty Black Ops 2 just eng hallef Stonn gebraucht amplaz vun, ech soe mol, op moi 3 Stonne minimum. 3, 4 bis zu 8 Stonnen war scho Schlaangen do. An jo, wéi gesot, an jo, mir konnten net esou vill filmen, well d'Leit waren ëmmer esou, Ooh, Kamera, nö. Verschwandweisen Schéine gudden Owend hei. Okay. Kuck net! Fannen ee gutt. Schéine gudden Owend hei vum éischte Messedag fir mech, well déi zwee ware jo net mat. Haha. Cut! Also den Eck ass echt lo Stech. Nee. Dach. Schéine gudden Owend hei vum éischte Messedag. Zum, war mäin éischte Messedag, well déi zwee waren net mat. Schéine gudden Owend hei. Nee, wat? Ech hunn ass méi Schweess dra wéi ech a mengem ganze Liewe geschweesst hunn op sengem Réngen. Schéine gudden Owend hei. Wéi schéine gudden Owend hei? Okay. Schéine gudden Owend. Hal op ze, hal op eng Paus, well ech muss laachen. Komm, kuck dir dat do eng Kéier.